Bondie nou lapel, Prezidan de la Repiblik, Madam Amina Gharib-Fakim, enn sef d'Eta, enn garan de la Konstitision. Li ti bizin rann enn vizit sa bann malere. E mo dir enn ayour, bann ofisie gouvernman, note, ena enn dimoun ki'nn telefonn mwa depi Langleter, li'nn avoy so reprezantan Moris, merkredi inn koz avek mwa. Li dir mwa li pe dispoze pou pran MauBank pou 19 miliar roupi. Li dir mwa, si le Premie Minis dakor pou resevwar li, toutswit li desann Moris. E li'nn koz boukou pou sa bann grevis la, sa finn tous li boukou. E li dir, nek dir Pravind Jugnauth, mo dir Pravind Jugnauth, se li Moris. Sa dimoun la pe dispoze, si li dir wi zordi, demin li pran lavion, li vini. E sa dimoun la finn dir, li'nn donn garanti tou sa bann dimoun de BAI la, de Bramin Asset Management, li pou pey tou zot det, li pou ranbours zot zot kas ki zot perdi. Parey nou pou fer. Mo pa pe port le kas d'enn politisien, me kouma enn dimoun ki ena laportinite Azordi, ena enn dram imin provoke par enn gouvernman ki amenn expropriasion, nasionalizasion, avek le konsekans ki pou penaliz tou dimoun, tout Lil Moris. E tout Lil Moris solider avek sa bann viktim, sa bann grevis ki dan latant, ki pa kone ki pou ariv zot. E mo priye Bondie ki zot regagn zot lasante. Mo priye Bondie ki gouvernman kapav vinn avek enn solision. Sinon, le konsekans grav.